Ni nyɛ bia n tabili lan ya paɣa o daa bela Manaayili ti daa booni o Tibiŋ paɣa o lan kani Naawuni zom o nam buɣa. Tibiŋ paɣa a yi ku wum yuli maa Tibiŋ ka o daa yina. Tibiŋ paɣa mi nyɛla Dagbaŋ kurili tiŋa. Di zuɣu ni daa tibi o Manaayili o daa tooi zoomi ka o duɣiri Dagbaŋ bindira ka ti dira. Ti niŋ dundɔŋ ni kum daa yi ku beni di yi pala Yaamonda. Yaa n-kahinda, ka di mili ma. Di pala saɣim din ŋuna shinkaafa kpila. Shinkaafa kpila maa mi, bɛ yɛn zaŋla Dagban shinkaafa duɣili ka di kpɛma, ka a ŋmaari li ka di wurisira. N tiɛha man favorite favorite food n bala maa. Din ŋuna kamina ka ti dala. Yes, I will definitely. Kamina ka ti dala, n gba favorite n bala. Ka a ŋmaari li ka di wurisira. Ka n di lala bindira ŋɔ, nyama n ya paɣa maa daa niŋdila kantɔŋ kɔhira. Man daa yi chani nɛmdi o gumbɔɣu na. ka niŋdi kpaligu kɔhira, ka ŋmɛri kpam. Ka ti dundɔŋ maa ni ka m piri so beni n-kɔhiri shinkaafa ka bihira, ka so beni n-kɔhiri Dagbaŋ dakun kpakpili mini kaafa. Ka ŋahiba gba lahi nyɛ.